Kamiam ci tongnai ti prasarok ni bagai beleno koktuma kaham reng pornani kusugreng sirnani bagai phataro thangai hakchalo thangai sirna nanglia rang pusa bial non tuyei khorok mimna bo nanglia nini nok duglamni ganao no manthungnai kaham reng sirnani sep Mandwi kaire Don Bosco English medium reng nogo Mandwi Don Bosco songsajakmani yakuli simi lai thangnai Kisa bisiromoi madhyamik tei kuchuk madhyamikni final amjumung rogo kaham mungkhari manai record khlai tabo ringnok mung kaham manai tongo 2019-20 BC madhyamik amjumung rethani 100% pass khlai baikha 2021 BC wo khorok nichichar sringnai rok madhyamik amjumungo asukmani khoroksni 90% khorokchiba 80% tei khorokdok 70% mark manai pass khlaikha 2022 BC wo khorok thamchisa amjumungo asukha aboni bisingo khoroksi first division mankha khorok nisi second division tei third division mankha khoroksa kuchung madhyamik amjumungo khorok chibri amjumungo asukha aboni bisingo khorokni first division tei khorok chisa second division supplementary wo tongo khoroksa abo haikino rungnogo bisi kaham result khlai tongo abo simia rungsringmani logi sakdok mangdok kaham tonna bagai juda thung batai mungbo thung rejago hukumu rijak rijapung musapung bufang wapang kayei tongkhor kukruk tonnani sringnai rokni bisingo sisarmung pandabo khlaijago sringnai rokni bagai simia sringri paijak samung mani rokni bagai bo phwrwngnai ajinani sep kam tongo gotal recruitment langui tongo maths science geography tei computer no tuye nini rungmung tongkhe chukmari post graduate ni logiwo BA tongkhe o sep kaham ningbo nawi mano nini koimung balai rohna bagai email tei krungui mano email engkha dbs19@gmail.com rungnogo sringai kaham result khaimani logi study tour rokbo Twlangjagwi tongo tebo kaham koktmangkha sringna bagai rang puisa bai bial bai kasujagwi tongkhe bigra chugya nukhungrok wanana nanglia rang kisa baino te EMI ni bisingtibo Porina sep nahare mano haike te tamoni leri tongsi daktino jengbai krungdi